Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha hai maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuni 2026 May ni 4 tlawngkai ni khat zing ahcun ramsung thuthang khaikhawm, tualsung thuthang hrangah Tidim peng Akluai khua kiangah ralhrang le Chin ralkap an kap aw. Tidim zin zawh hrih lo dingin ralrinnak an pe. CDM Siyin in ralhrang bom an puah ih panga an thi. Ralhrang drone in Tidim khuahnar datsi dawr ah bom a thlak ih suakthuan pakhat a thi. Ralhrang pawl in Falam khuasung an thenfai lai zuk an tarlang. Tuphei ihsi ralhrang pawl ih kahmi pukpi mu pathum Phaizawl khua kiangah a tla. Falam le Hakha karlak vanzam in cat loin bom a thlak rero. Tidim le Ṭio kiangkap mipi ral an tlan rero. Thlanrawn khua ih inn tam zet ralhrang in an ur. Khuapuichhip bom thlak thu update. Cindui Mungchaung Lilawn vanzam in bom a thlak ih Chin ralkap pahnih an thi. Cun tualsung thuthang nepnawi pawl le ramleng thuthang hrangah US President Donald Trump China a tlawng ding, Iran thuhla update khaikhawm le Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Tawi famkim thei bik ih run khaikhawm zual zo kan zuam ding. A cemteng in ngaisak dingah ka lo sawm. Ramsung thuthang khaikhawm. Trump ih mirin Roger Stone cu ralkap council in lobby dingah an sang. Thupom thehdarhnak le ramkhel pawl sawmnak lam ih mithiam zet 2016 kum lai ihsi Donald Trump thurawn rak petu Mr. Roger Stone cu Myanmar ralkap council pawl in an lobby dingah thlakhat US dollar 50,000 in an sang tiah thei a si. Roger Stone hi American hrilawknak ah Russia an hrawl aw timi Congress ah thuphan a per tiin 2019 kum ah khan thawng an rak thlak nain 2020 ah Donald Trump in a suah zalen sal. US acozah in Myanmar ralkap council a hremnak policy an hmaiphiah fai tumin Donald Trump hmin theitu ding an ruahmi uihlitil per ih fim Roger Stone cu sumpai tam zet cemin an sang a si. Yizaju Gate an kap ih ralbawi pakhat telin ralhrang pasarih an thi. Meithal zun nga le ralthuam dangdang an long ngah. Kan dung April ni 30 ni zinglam nazi 11 le minit 25 hrawng ih thil thleng daih kha a si ih, Magui ramṭhen Yizaju peng Taung U check gate ih duty ralhrang ralkap le palik pawl cu phungki tlawng ih an vung feh an rak kir lam mipi ralkap pawl in an rak kap ih ralkap pakhat le palik paruk an thi. An kut sung ihsin G3 zun hnih, MA3 zun khat, MA13 zun khat, ziandawng, magazine, phone, namte ti pawl an lonsak. China ram leng tlangbawi in Suu Kyi a tong. UN le rampi cang pawl in Daw Aung San Suu Kyi suah ding an nor rero lai ah April ni 25 ni ah khan China ram leng tlangbawi Wang Yi cu Naypyidaw a ra in Daw Aung San Suu Kyi an ṭhawnnak inn ah a va ton thu a rel. Cambodia le Thai an run pal hnu in April ni 25 ni ah khan President U Min Aung Hlaing le ramleng tlangbawi U Tin Maung Sui khal a hrantein an tong. President Min Aung Hlaing hi tuithla sungah hin China ramah a tlawng ding tiin thuthang a um. Tunaite Daw Aung San Suu Kyi zuk an tarlangmi kha khuahlan ta an langter men a si ding ti reltu an um nain a kimvel ih to pawl zuk zoh ah tui Home Affairs tlangbawi sangtu, palik bawi bik sangtu le thuthang lam palik bawi bik pawl an langtel tikah tubai ih CCTV record ihsi an laksawngmi a si tiah media tampi cun an nemhnget. Thai ram Chiang Mai ah an hlawh a pek duh lo ruangih an hnaṭuannak an boss pa thattu Myanmar mi pali an kai. May ni 1 ni zinglam nazi 2 hrawngah khan Thailand ram Chiang Mai khuapi industry pakhat ih hnaṭuan Myanmar mi pali pawl cun an hlawh a pek duh lo ih hleiah awkam hrang thawi hrotu an hnaṭuannak an boss pa cu nam ih a hngawng ih at in an that. CCTV record ih a lang dan ah Naing Su le Naing Yawng in kaihrem in a hngawng an at ih Naing Dam le Naing Bawh cun boruak an rak thlithlai. An pali in Myanmar ram ih tlun tumin an tlan nain Thai thuneitu pawl in lamlak ah an kai man. Naypyidaw ah rawphur mawtaw a let ih mi 16 rori an thi, mi 20 lenglo hriam an tuar. May ni 2 ni simlam nazi 1 ah khan Naypyidaw Ohtara Tiri peng Musui le Luaintaya khua karlak ah rawphur mawtaw pakhat a ke tolh in zin thlang ah a liam ih Musui, Luaintaya le Minṭawng khuami rawsa tihlawh awmi 38 lakin mipa pakua, nunau pasarih an zate kom in 16 an thi ih mipa pariat le nunau 13 hriamhma an ngah. NRSC ih data vek asile Myanmar ram sungah kum khat ah hin ril thei cang sualnak voi 3000 ihsin 4000 karlak a thleng ih cawhrual in mi 2000 lenglo an thi. MNDAA le Wa pawl ih vok lal lennak Shan ram ah China in Myanmar ramri a run nek ih hleiah an ralkap hrekkhat tiang run thlah in an ram thantar khal Myanmar lamah an tar vengveng tiah thei a si. Namkhan khuapi ah China ralkap mi 100 kiangkap an thleng. Muse le Kuatkhain khuapi ih hmun hrekkhat ah China thantar langcu zetin an tar tiah tualsung media hrekkhat pawl in a video file rori thawn an run tarlang. Tualsung thuthang, Tidim peng Akluai khua kiangah ralhrang le Chin ralkap an kap aw. Mipi in Tidim zin zawh hrih lo dingin ralrinnak an pe. May ni 2 zingah khan Kalay ihsi ralhrang ralkap an hun kuat sauh betmi pawl le Chin ralkap pawl Tidim peng Akluai khua le Liṭhan kong karlak ah an kap aw. Meithal pukpi le vanzam ih bom thlak awn an ring nasa tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Ralhrang pawl cangvaih dan ding hi rel a har zet ih kah awknak thleng peh thei a si vivo ruangah khualtlawng veivak pawl Kalay Tidim zinpi zawh hrih lo dingin an sim than aw hai. Akluai hi Tidim khuapi ihsin nisuah lam peng 6 dan ih um a si. CDM Siyin in ralhrang bom an puah ih panga an thi. May ni 1 ni ah khan Kalaymyo ihsi an hun kuat sauhmi ralhrang ralkap 180 rual cu lamlak ah CDM Siyin in bom in an rak puah ih mi panga an thi tiah thei a si. A hung saulan pawl cu a thaisun May ni 2 ah Chin Brotherhood le an alliance pawl in Akluai khua kiangah an rak kap ih ralhrang lam thi le hlo an tam nain a zat cekci theih hliah a si hrih lo. Ralhrang in Tidim khuahnar datsi dawr ah bom an thlak ih suakthuan pakhat a thi. May ni 2 sun nazi 2 hrawngah khan Tidim khuapi Infantry Battalion 269nak ih ralhrang ralkap pawl in Tidim khuahnar ih Zolen petrol pump dawr ah bom an thlak ih petrol pump hngaktu Ṭang Lian Muan Kim kum 13 mi a hmun ah a thi. A upa khal hriamhma a ngah tiah thei a si. Ralhrang ralkap pawl hin drone in bom an thlak ti reltu khal an um ih hrekkhat cun pukpi in an kap a si tiah an rel. Ṭang Lian Muan Kim ih ruak cu May ni 3 ni sun nazi 2 ah an vui liam. Tidim khuasuah signboard Saimual kiangkap ah khualtlawng veivak le mipi pawl cawl hrimhrim hlah uh. Ralhrang ralkap pawl in drone in bom an thlak ih mithi khal an um. Tu hrawng hi kan boruak a ṭha lo ih mipi veivak pawl ralring nasa uh law tiah PDF Zolen ih an ralkap hotu lu bik cun a rel. Tidim khuasuah Saimual ihsi peng 1 hrawng hlatnak Dimlo khua ih mipi pawl khal ralhrang ralkap pawl in rak sip hrih dingin an sim tiah thei a si. Ralhrang pawl in Falam khuasung an thenfai lai zuk an tarlang. Thulu a sau tuk lonak dingah Falam khuasung kan ti lawk mai ih Falam khuasung ih hmun hrekkhat ti ding sawn a si. Mipi ngennak vekin Chin ralkap pawl in Falam khuasung an suahsan hnuah ralhrang ralkap pawl in an luh hnawh ih an hmaiphiahnak hrangah le Falam khuasung ih zung pawl onsal theih mai a si ding timi langter duhnak ah Falam khuapi sung ih Naṭala zung le Surbung Airport an thenfai lai an zuk aw ih ralkap council thupom thehdarnak Telegram channel ah an tar. Kan thuthang ih kan rak phuan zo vek khan Electric Department le ukhruainak lam ih acozah hnaṭuanmi 30 hrawng cu an ko tlung phot ih mipi an um hrih lo ruangah fimzirnak zung le department dang ih cozah hnaṭuan pawl cu an ko tlung hrih buang lo. Tuphei ihsi ralhrang pawl ih kahmi pukpi mu pathum Phaizawl khua kiangah a tla. May ni 3 sim lamah khan Falam peng Tuphei khua ih bukhuar ralhrang ralkap pawl ih kahmi pukpi mu pathum cu Phaizawl khua kiangah a tla. Mipi thi hlo le hriamhma tuar an um le um lo theih a si hrih lo. Cun simlam nazi 5 le khuai hrawng khalah Tidim khuapi ihsi nisuah thlang lamah jet fighter in bom voi hnih a thlak. Falam le Hakha karlak vanzam in cat loin bom a thlak rero. Tidim peng sung ih vanzam le pukpi thawi bom an thlak rero ih hleiah May ni 3 zing ihsi khan Falam le Hakha karlak Falam peng sung cin ah jet fighter le Y-12 vanzam hmang ih bom an thlak rero thu tualsung thuthang hram pawl hnen in theih a si. Zinglam 6 le minit 44 ah Tara U Air Base ihsi hung zuang jet fighter pahnih in Falam peng le Hakha peng ritawknak hrawngah bom an thlak ih zinglam 6 le minit 53 tiang minit 9 sung vial ah bom voi li an thlak. Cun zinglam 6 le minit 47 ah jet fighter in voi khat, zinglam 6 le minit 49 ah jet fighter dang in voi khat tiin cuih hmun pawl thotho ah bom an thlak sal. Cun sun nazi 12 le minit 14 ah Y-12 vanzam pakhat a hung thleng bet ih bom 40 lenglo a thlak bet tiah theih a si. Simlam nazi 6 le minit 42 ah khan tu Kalay ihsin Chin ram lam panin jet fighter a hung so lala. Kan khuatlun zawn in tu kha a zuang so ciah, khuitawk tak thlak sal kei maw tiah Lairawn ih Laihlum pacang pakhat in Chin Info hnenah a sim. Kan Pathian biaknak zarhpi ni sunglawi khal in serhsak riai loin khuavang ve ihsin khuathim hnu tiang khalah catlawn bom in thlak rero cu a si. Simlam nazi 2 le minit 20 hrawng ih Kali khuakim vel ih Herlung lo Y-12 vanzam cun Kali thlanglam Minkin le Kani peng lam a pan. Cun May ni 2 zan nazi 6 le minit 15 ah khan Mandalay Tada-U Air Base ihsi hung zuang jet fighter pakhat in Falam ihsi Hakha fehzin Falam peng sung ih Ṭal khua kiangah bom a thlak. Tubai ih Khuanglung khua kiang ih bom an thlakmi siseh, Khuapui chip ih bom an thlakmi siseh, tunai Falam peng sung le hmun dangdang ih bom an thlakmi pawl zoh ah ralkap council ih sanman jet fighter hrekkhat hi cun ni khuasia le zan khuathim an poisa lo lawlaw. Raldo vanzam tam sawn hi cu aw hnak ih cak ih zuang an si ruangah bom an thlaknak ding target hi an hawl cop dah kel lo. Drone le Y-12 tivek hmang ih rak thling thla cia in an target hmun cekci location an pekmi vekin a coordinate ṭhelh loin bom an run thlak sawn a si ih khua le ram humtu mipi ralkap pawl khal in nunau nauhak le mipi pawl hnawi hnih lo ding ih an cangvaih a ṭul vekin do awknak simaw rallam cangvaihnak pakhatkhat a umnak hmun cu mipi pawl khal in tlunvan ral lak ihsi kilven awknak ah a rang thei bik ih kan sipsan a ṭha. Kan thil le ri, kan inn le lo cu kan zal sal thei. Kan nunnak tluk ih sunglawi kan neih siah zianghman an um lo. Ralrelnak thuhla ah zianghman thuneihnak le rak rel theinak kan neih lo ahcun rak thiar fihlim awk mei kha a him thlak bik a si. Kan thuthang a sau deuh ih hitiang hi ṭhenkhatnak kan ti hrih phot mai ding ih ṭhenhnihnak ah tualsung thuthang hrekkhat, ramleng thuthang le theihkauhnak ngaitha zetzet an tang lai. In va ngai pehsak hram ding ho khaw.